Les Voix du Havre. Une chronique en partenariat avec les bibliothèques du réseau Lire au Havre. Je vais vous lire le conte Le singe et la banane sans fin, issu du recueil Contes et légendes du Brésil de Jean-Paul Delfino aux éditions Gossan. Comme dans la merveilleuse chanson d'Angelo Branduardi à la Fiera dell'Est, ce conte s'articule en cascade et prouve que patience et longueur de temps font plus que force ni que rage. À Cuiabá, dans la province du Mato Grosso, un sapajou s'apprêtait à se délecter d'une banane. Juché sur la plus haute branche d'un hiperosa, il venait de la peler avec gourmandise et déjà l'eau montait à sa bouche à la seule idée de pouvoir mordre à pleines dents dans le fruit. Hélas, à l'instant même où il allait entamer son festin, la banane lui glissa des mains. Tombant et tombant de branche en branche, elle alla se nicher dans un petit trou donnant dans le tronc. Désappointé et furieux, le singe descendit avec agilité jusqu'à cet orifice, glissa sa main dans le trou et sentit la banane tout au bout de ses doigts. Malheureusement, et pour quelques millimètres seulement, il ne put s'en saisir. Déconfit, le sapajou s'adressa alors à l'hiperosa et lui demanda de lui rendre sa banane. Bien évidemment, l'arbre ne lui répondit pas et le singe, très en colère, s'en alla trouver le forgeron qui battait l'enclume non loin de là. Faisant de son mieux pour être aimable, le sapajou dit au forgeron : « L'homme, peux-tu me prêter ta hache ? J'ai un arbre à abattre. Je te la rendrai dans quelques minutes seulement. » Comme le forgeron devait changer les fers d'une mule et qu'il n'avait pas une seconde à lui, il répondit : « Je ne prête mes outils à personne, et surtout pas au singe. Maintenant, laisse-moi travailler, j'ai affaire. » Vexé, le sapajou alla tirer les basques d'un soldat et lui lança : « Militaire, peux-tu forcer avec ton arme le forgeron à me prêter sa hache ? J'en ai besoin pour récupérer ma banane qui est tombée dans le trou de l'hiperosa. » Le soldat trouva que le singe avait le même air que le capitaine qui le commandait et qu'il détestait, et il refusa donc de lui rendre ce service. Notre sapajou, qui était plus têtu qu'une vieille bourrique, s'en fut alors au palais pour se plaindre auprès du roi. Celui-ci, comme il se doit, l'ignora royalement. Alors, il porta sa doléance auprès de la reine, mais celle-ci ne l'écouta même pas, trop préoccupée à boire à petites gorgées un porto-fin qu'elle se faisait livrer de Lisbonne. Pour la punir, le singe s'adressa à un rat de ses amis afin que celui-ci grignote le bas de la robe de la reine. Hélas, le rat tenait à la vie et s'en fut en courant. Excédé, le sapajou dérangea un chat dans son sommeil pour qu'il châtie le rat. Comme il faisait très chaud ce jour-là sur Cuiabá, le chat grogna que le temps lui manquait et préféra se rendormir. Le singe aurait pu s'en tenir là et aller cueillir une autre banane. Mais non. Il alla tirer la queue d'un chien pour qu'il morde le chat, mais comme le molosse était trop occupé à ronger un os pour bouger, le sapajou s'en fut voir l'once tachetée afin qu'elle dévore le chien. L'once, pour toute réponse, se mit à bâiller d'ennui, et le singe, au désespoir, courut jusqu'à la maison d'un chasseur pour qu'il abatte l'once. Le chasseur, qui jouait sur sa guitare une mélodieuse modina pour séduire une belle, ne voulut rien entendre de cette histoire. Alors, puisque personne ne voulait l'aider, le sapajou s'en fut toquer à la porte de la mort. La mort, à qui tout le monde ne pensait jamais qu'en tremblant, fut touchée par le désarroi du sapajou. Saisissant sa grande faux, elle s'en alla alors épouvanter le chasseur qui aussitôt se mit à poursuivre l'once tachetée, qui bondit sur le chien, qui chassa le chat, qui châtia le rat, qui rongea le bas de la robe de la reine, qui se plaignit au roi, qui déversa sa colère sur le soldat, qui saisit le forgeron à l'oreille, qui prêta sa hache au singe. Ce fut ainsi que le sapajou abattit l'hiperosa et put enfin
à l'ombre d'une fontaine, déguster sa banane en paix. Je vous ai lu le conte Le singe et la banane sans fin, issu du recueil Contes et légendes du Brésil de Jean-Paul Delfino aux éditions Gossan. C'était Les Voix du Havre. Une chronique en partenariat avec les bibliothèques du réseau Lire au Havre.